nam óilde Muhammad Salam. Ibar nam óilde Foridul Amin bái. Añára hoilam Arkan Rohingya zati. Assalamu alaikum. Toi keén asó onora beggún? Eçé raitor 3 bazi 36 minit óiye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Keén asó bái? Alhamdulillah, tumi keén asó? Ji, asó. Toi tuáñre already beci rait ói giyé hoór, no buzí rait ói giyé. Añára time diyólla cúru óilo. No gúm zaiyóre cúru naki ene gúm no aiyér de, keén de? Gúm no aiyér, kemfottún post okkol tulér, sair forir. Post fori fori bái nizoré foti gorí fariba né? Tó bái, ehón tui Canada mari naki? Canada hoddúr táko? Calgary hoóde Alberta. Alberta. Ada, saya punya ada. Ada. Eta tuáñr, tumi káo, loi tare disi, ami ekane asi beci asi. থাকলে সমস্যা নাই। Are, tuáñrta tumi káo. Tui ada asi ni, two cup, one cup, one time cup. Ni, ni. Ai, sini ada. Ni ada, tamba. Tamba sini. Ei, kintu beci uzor aiyér to. Alhamdulillah, gom así, Johar Khan RTD. Toi tuáñra keén asó? Bái, ende ekka hoiyum, hotá batti hoiyum, gottú bolla hoiyóre, así dire live. Ki hoiccó? Ar comment or juab di den to. Añára óilam Arkanor Ruáingga zati, zibon bór tákitam né hañdi re hañdi. Zibon. Ar Enamul Hasan bái aiccé niki? Gán yó fúno boddo bái mone. Alhamdulillah, gom así bái. Gán fúno boddo. Gán, gán, gán cúndor asé do, gán ere nombor diya. Nai, entu saidde tuáñra. Háñci dibo honno, engri de, ki óiye bái, ettór hosóre ki goillám? Hozzon gorí aile lagator 10 zone lagator sát tákile kessú important hotá hoiyum. Ei niyot aiccé, hámaka kessú na kessú ekká message to táka foribó. Te ekká wait gorí, gúmor time ó hañsai aile, prai héçe dinor zetuwa baijje, héçe raitor etuwa baijje. Mane fozoror to almost. Ere háñci ere engri der iba hon. Añí ki buijjí? Kende manúic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dak fara. Dak fara gua biya mota. Dhak fáça gan hodún asé to añárattú. Añárattú dhak fáça gan asé, dhak fáça mani buijjó to. Uitaró zolfa uwa, uitaró logiyó, itarottú sur gorí, itaró górot di félaiye, baade itaró fua uwa, endilla, lenda, cúndor, hala, dola, ranga gan hodún asé añárattú. Toi honikka juane tuane óile faribó, ar honikka juane óile kessú goppi soppi maijjum, juane faribó. Dohon no. Kissú zorurotor ende hotá accíl, but zodi se target mutabek maincé no saá de ói tákile, gura mikká video banai tuli. Okay. Incállah bái, añí hoiyum, ekkán gorí wait gorír, kissú bái aiyéne saibolla. Zodi se no aile yó, gura mikká video banai hoiyum deri, zodi se ere bái no aiyé de ói tákile. Ar main purpose óiye de añí to short gorí hoiyé. Purpose óiye de, añárattú ze honó ekzon ekkán ham goillé, zibá óibo, ze honó ekzon ekkán ham goillé, héen añárattú bála no lage. Mesalottór añára forottú zaiyóre yíanor babote cekayet gorí. Toi cekayet gorónottún bare híyanor mazé añára join ói. For example, añí hoitó saidde, añí clear hotá hoi no fari, corom lage, bout zone tanatani goribo, kintu añí honikka hono bad no hái, corom laga foredde añáttu. Enai, corom laga no forer honikkattú, ere hono, honikkare honikka no hábar. Toi etolla corom hono laga no forer. Ki hoitó saidde, basta mazé añí hoitó sai bade no hoi kissú kissú hotá. No hoi de kiyólla? Mani, bout zone bout dhilla hoó. Ehón recently ekkán kintu kemfottú hóbor aiyédde, añí video banai de yíanolla, añáttu court-ot giyé añí. Court-ottu aiccí, court-ottu surai turai erai ne are. That's rumors, like, nonsense. Te añí hoidde añí age de ba, thatti bútottu hotá didde tuáñre, ze hoó taré hoó, thatti bútottu hotá didde buli hoó, yián ekka fúna dor gorí sound diyóre ere. Ziyán mazé hoó bola soler, yían mazé eggúa gura mikká sound loiyóre lagai diyóre Bluetooth share gorí do. Na bole thatti bútor age do bole court-ot do, ki ar court-ot no buli hoó. Te manúic, añára manúic óiye de hom, añárar community-r bútore manúic óiye de hom, kintu hotá beci ói zagói. Añí ere hotá hobicce de kekka gelle mottor ere giyar boicce de loribo, te lorile hotá nasi nasi ke hore nebe. Mane añárar community-r bútore manúic óiye de hom, kintu hotá beci. Añí lagatar hoddin to video banair, ende oinno oinno manúic, kemfor bútore to oinno mikká hono bairor dece, tairor dece gele quiet. Just for 6 month, 1 year, just for 1 year, 2 month, 3 month, just be quiet, stay quiet. Kintu añí no táki. Añárar kemfottú, añí ki hoitó saidde hoile, kemfottú bairor decor mazé manúic nerile mottor ite 2-3 mac, 4-5 mac, mane bout dinolla nizam mari táke. Ótoba ite fanna forer, ótoba ite, mane ze hono ekkán ham gorer. Ebbe en hono mottor en hono ham nai de, itattú ebbe mobile sibibolla somoi no táke de, endilla hono ham nai. Kintu nizam mari táke de, haron ki? Face gorí no faribo de, maincór criticism face gorí no faribo de, tolla nizam mari táke de. Bái, añáttu hono face gorí faribolla, criticism goríbolla, añáre loi, ei dun hono añáttu hono giya ókkol nai, accuse ókkol nai, buijjó né? Te añáttu quiet ói tákon, añáttu giya ói tákon, yián añáttu hono giya nai. Ar añáttu fet furani dahái, giya dahái, tuáñrattú honikka to hono añí hono giya loiyum de hono no. No buzó falla. Tuáñrar ere hodún sista aiyé, fet furani dahái, in hono añáttu lowa foredde no. Tóile zará nizam mari táke, híyan ítarar hotá. Kintu añí góttu neillí lota post diyat así, góttu neillí lota Facebook or mazé zarár loi connection asé, tarár loi connection gorát táki, join así, hotábattari hoót así. Añí quiet no táki. Tar mane en no de ki añáttu leader óito mone hoór, añáttu activist bointo mone hoór, in hono no. In añí beggín buijjí, beggín hálot añí zani, óile keén óibo de, no óile keén óibo de. Buijjó né? Giya wa, Maiyafua uggúaye sual goijjé hoódde, maiyafua uggúaye sual goijjé hoódde ki awa, morotfuainde sairgúa, fañssúa, 10cúa, 12úa biya gorí fare, maiyafuainde kiyá no fare, en hoiyére ibáre mesal diyé hoódde, uggúa baltir mazé dud dhála faiyé ekzonore ekka ekka. Toi sair fañs zone dháille. Dháille ar ibáre hoódde, "Ela tui har dud hondin basi logói." En hoiyére ar giyére ar dud keéngorí basi loibó. Toi yá yó uggúa maiyafuattú zodi se bacca uggúa ódde ói tákile, híbar héçe fua íba óile íba har fua hone keéngorí basi loibó? En ekkán hotá né? Asé to. Te añí basi loi no faridde, añáre basi loi no faribó de, edún lidar ói giyé añárattú. Mani Facebook ze solai zane, Facebook wifi ze connection, connect gorí zane, ar uggúa mobilettú hotspot kúla foribó de, añáttu wifi lage, te utattú lowa forer, itattú hotspot kúla forer. Yián añí zainní mani añí social media sibi zainní. Social media sibi zainní mani añí lidar ói giyói. Tar giyar bútore hédun hétor óile somosya ókkol asé to. Ar ére hono faida nai. Dec iyór mazé tui beniyomor zodi income goror, betala zodi tiañ hamor, en hoile mottor tuáñr hái, tuáñr fisari lagibo. Te edún tiañ hoçé fai, hontú anor, hontú, te ére hono en market ekkán nai de koum besi fare de, endilla market ekkán hono duniyair mazé nai. Añárattú hodún bekuf ókkol asé. Koum beser engo. Ére ei market gán hoçé? Hóde ei to, hóde koum toum besi, ére hóde itiye giyói, itiye hóde cúru goijjé hóde mata. Bái, market tán hoçé? Mas bazar asé, hór bazar asé, kela bazar asé, gula bazar asé, manúic bazar hoçé? Keéngorí bese de? It's not easy. Manúice manúic kiner, ar hudú kinoiya nai, hítara ki matár demak giyé de, hítara Amazon or mazé mal kiner, baade Shopify or mazé mal kiner, mal beser, ére tuáñrar ke beser? So, sorry for that. Lidar uore acá nai. Ar tuáñrattú zodi mone hoó, tiañ nizor gín hóssa gorí de, nizor gín hóssa gorí, tuáñrattú zodi cómoi contribution gorá foré hoilé, añáre hoiyé de ki añár personal messenger contact goijjó. Héçe yó ek gadá aiyér añcor ódde video yián or mazé. Añí recently uggúa video di, añí hono lidar no, añí hono kessú no, bazi ókkol en hoiyér ekkán video di, héçe yó ek gadá aiyér añcor. Te tui añcor ke to? Agi to zaile funor ikká sai, agi añcic na. Tui añár video sai ke ere añcor. Ar tui han ekkán beggún suk duwa, nak duwa, beggún thík asé to. Ar hozzon hodde hodde añí disable loi ere aiccí. To gali di no fari ni, giya hoban, isko gali bhi nahi de sakte hodde, endilla ói zargói mamala. To tore edún ki hoiye? Tuáñttú zodi time contribution goittó mone hoó, tuñí time ziyán tuñí diba, híyanor tuñí dam faiba. Tóile tuñí, añárattú beci media asé, añí uggúa media solaitó mone hoó, añárattú uggúa lidar boni no, koum solaitó mone hoódde no. Tuáñrattú beci hóboror news asé. Ehón macállah, yíantu ek sópta, dui sóptar bútore hoggúa dun eri aiccé de dehá zar. Nam no dóijjum, cúkuriya beca beci. To, yián beci kúci lage. Kiyólla hoilé, añí beci hoiyí, bout zaga ba zagar mazé, bout dilla group or mazé maittí de asé inor babote. Zara ere bútore asé, hoi fare de, zara hoi fare de táibo, no fare de, zara no fare de. Añárar koumore, mane, añárar koumore mane, koum bole hoi no fare, ummot hoó fare. Ummot hoite añárattú eddilla, eddilla mikká lage. Kiyólla in, ottú estemal goittó de hoiyére hotá. Ta hare sói gorí ummot dhaka gorí, añára clear gorí zana nai de, tolla bout zone añára dhanadhani goríbo. Te añárar Rohingya zatire, añárar Rohingya zatire bout zone bout dhoilla, bout dhoilla ki der, training ókkol der. Bout dhoilla, bout dhoilla skill, experience, knowledge der. Kintu nosib háraf, honikkiye e sizgán no der. Yián kiyólla hoilé, Mog bagittú yó asé. Ze honó zat, ze honó koum, ze honó manúic, beggúnottú ekkán ciz asé. Journalism. Añárattú zin journalism asé, hín lagator hok din aiyé, fúñt gorí abar gólogói. Aiccúm diya salon háfan. Honó góre beraite gile mottor aiccúm no há de endilla górot foille mottor uaicca táka foré. Buijjó né? Añárattú uggwá endilla team nái. Beggúlun aiyé, beggúlune goré. Kintu ekkán hotá hoó de, tiañ hama duk no, rakí zana duk de. News media channel banai zana ki no, duk no. Ete tap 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 gorí gorí giyar mazé mobile or mazé nam ekkán diyan basi gorí diyére te di félai furai giyói tuli diya hoddin ela, ekkattú ekkattú copy gorí, ga gorí, ga gorí, asu asu gorí ar ekkán diyan aní post gorí dilam furai giyói. Endilla no. Endilla acá loiyóre zará aiyér ehóno, hítarar ham eçe nái ar. Zettór mazé faida mikká óibo, dui tin share gorí gorór fán lailé, baade ek mac dui mac aní gólé, ekka gorí viral mikká ór fán lailé mottoré, ya ui Twitter e remove gorí dibolla kusur kusur goríbo, ui Twitter e remove gorí dibolla kusur kusur goríbo. Hé, gutguti, gutguti. Baade YouTube or mazé video saibo, how to remove falana without password, without illa, illa hodún saibo. Lob faida asé. Buijjó né? Héndilla no. Beci aiccé giyé, aiccé giyé. Tuñí ze koumottú, ze zatottú saiba so, ítarattú uggwá social media mazé en uggwá platform asé, oinno zatottú zodi ítarar babote news lager, hóbor lager de tákile íbattú lo. Nái, asé. Bangladecor mazé yó zará news, video news bana, hítara news ókkol hoilé mottoré, héçe hon news ottú ítara source yián loiyé de, yián screenshot mari dahóttu dahá. Indiyar gune yó añára news hoóidde yián folana zagattú loiyé diya, en hoiyóre screenshot mariyóre dahá. Añárar gune foto ekkán muúntu lagai di, gelde 200-300 bosóror agor, aró 20-30 bosór agor foto ekkán lagai di, fisóttu WhatsApp or voice ekkán lagai di, koda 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 gorí tuli di. Yián news yián ita ainno hottú, faiye hoçé, kiyólla, hone. Iín añí ar age bout bar hoiyí de asé, eçe live ot aiyóre hoiyí de asé, video banai hoiyí de asé, iín hoitó moddé no hoté. Uní kintu hanor baire no za. Mal milega, kam milega, ba gure en hoó de. Tiañ dile ham óibo de en hoó de. Ar hoói fore. Zar fúañti zuaine ham goittó bolla itaré dhakar, tuáñre añáre dhakar, ita uitaré biccác gorí no farir. Tuáñre añáre dhakar, thík asé, ham goittó itar fúañti. Ehón ite zodi za, aijja 2-3 din baade gurai dile gá añáre. Añí goijjúm eri mehénnot tehénnot goijjúm, toi inottú bare nizor nize balaile bout bala. En hoiyóre nizor nize banai de beggún. Buzá giyé né hotá abar? Azan der, fozoror azan der, dai aijjó no gúm zai. Facebook or mazé así, 9 gónta Facebook usage time ar. 9 gónta aijjó. Sinta goró abar. Ki gorír eçe, forir, lekí, forir, no lekí to lekí, share goijjó hokkán diyan. Forir, maramari sair, news ókkol sair, forir, news sair, forir, Telegram gorí diyé. Toi azan diyó, 3 minit diyó ekka gorí. Beci zorurotor hotá hoiyum hoiyóre aiccí de. Faille honikka, honikka raidi mane beci follower nai de, óite kile share goijjó. Bái, añí kessú hotá hoitó, tuáñra abar join goró, incállah. Toi añár hotá accíl de hoçé, añí ki ekka thar gorái di faribá né, meherbani gorí? Eén gura hale fora zar ki de, ge Muhammod Nur goi tattú video goi de, eén 22 bosór mazé zoto sul fori zar ge, 25 bosór óile ki fori zar ge, Muhammod Suhail. Tóile añár hotá accíl de, añáttu Rohim bái añár cóñr fanga lager. Rohim bái, tuñí añár cóñr no hono? Mani, añárattú bicí dhoóñr dhoóñr channel ókkol accíl, añárar zatittú. Kintu aiccé giyé, aiccé giyé. TRP hoó de ekkán hotá asé bái, ite TRP lla aiccé de. Zeénke añára cóñça hale lóti news sai Arab Vision ottú. Ehón Arab Vision hoçé, ítarattú óitoba budget furai giyé, ótoba honó ekkán somossá óiye. Sai ekdin ítarattú eggúa fusár gorí, tusár gorí fari, suzuk faile. Kintu onorar support zorurot. Onorar support zorurot mani, añí eggúa saidde, ze tuçoilla añárattú zana mana hodún platform ókkol asé añárar zatottú, añárar Rohingya zatittú, ziíne sailé uoror level foijjonto hotá foóñsai faribó, héçe zaa no foribó. Héçe zaa no foribó. Kintu hítara namaz táikke, hítarare añí kissú hotá fusár goittó mone asé. Ezzon háli giyé impossible no. Mesalor torore ekkán sual fusár gora forer, 10cán sual bana forer. Te 10cán sual iín, 10cán sual iín banaibólla uggúa manúic no laibo, sair fañs zon, só fañs zon miliyóre. Héndilla uggúa messenger group asé. Mesal, añí uggúa manúicottú interview loir, añárar zibá Rohingya Lens asé íbattú. Tóile híbattú interview loidde hotá yían añára announce goijjum. Announce goríyore abar endilla announce goijjum. Tuáñrattú honíkkattú zudi se manúic íbattú question fusár gora foille tuáñra yían eçé suggestion di faribá, eçé leki faribá. Messenger group íbar mazé. Eén hoiyóre añára yíano zanaiyum agottú lota. Interview zaibor ek din age, dui din age. Tóile endilla ekkán opportunity fon hoddé yián asan no. Kiyólla añárar bútore bout interview ókkol soille de asé, honíkkare suzuk no de, zargín te ki hoitam, yar age hoddin soille, sasattú interview lowa foille, báina aiccé. Báina aiyére, "Assalamu alaikum, DJ sáb," maik diye galot. To onora gure ene, ene, ítara ene agottú lota gottú banai aiccé, ki fusár goribo, ki hoibo, ekzon loi ki hotá hoibo, iín gottú hoi aiccé. Gottú banai aiccé. Ai gottú no, iyan to gottú neli doroza tiri. Te bade ekzone ekka mobile dóri táikke, ekzone maik lagai diye, na haçe fán laile haçi félaiye, abar edit gori tuille. Héndilla añára zudi se, hé zagar mazé zudi se interview loi, gene zagar mazé zudi añí hoitam, ar honikka hoito 3 din age announce goittam. Añára folana zagattú, folana manúic gottú uggúa interview loir. Ekkán. Tóile añárattú uggúa group asé. Group or mazé ki goijjum? Sári diyum. Sári diyum de ki hoiyóre? Añára uggúa folana maincóttu, e dóronor maincóttu, ei dóronor interview loir. Tuáñra hono maincóttu zudi sual fusár gora foille, eçé lekó, añára tuáñr sual lanore ekka goríyore, moza goríyore tuliyum. Fusár goijjum, live sole de obostá. Héndilla uggúa messenger group ot tuáñra honíkkattú zudi join óito mone hoile, añáre personally, I am interested, en hoile mottor añí buziyum de tuñí kiyór hotá hoódde yián, te añí tuáñre uçé add goijjum. Buijjó né hotá? Híba aijjalla no, haillalla no. Héçe maze maze en ekkán suzuk aiye, suzukkan tuñí hazot solai faribá. Mesalor torore tuáñre hoidde ki, uggúa noiya manúic aiccé Bormattú, híbattú zudi, íba zudi razi óile, híbattú zaiyóre uggúa interview goró goi, tuáñre Rohingya Lens or torfóttu 500 te 1000 tiañ dibo. Interview loiba, íba edit goríyore diba. Eddur tuáñr ham. Tuáñre maze maze endilla suzuk ó, fottí macor maze duwa duwa video lla suzuk diya zaibo. Híba hono ekzone, ze hono ekzone burul gorí tuille, ze agottú interest gorí buli hoiye, híbaye faibo suzuk yián. Video eçé foóñiccé, tuáñra tuáñra automatic tiañ 1500 diba foóñsi goi. Limit hoidde eçé bútore amount. Tóile ar ze honó uggúa manúicottú interview uggúa lor, héçe tuáñttú tuáñr suggestion ki goittó mone hoór, dito mone hoór, tuáñttú ekkán question fusár goittó mone hoór, héen goillé yián tuñí di faribá. Héçe group íbar mazé ek din dui din age announce gorá zaibo. Héndilla uggúa platform ar ekkán asé zudi ki, har uggúa maincé ziyán híbaye fusár goittó sar, yián fusár, kintu interview related question ówa foribó. Tuñí ze interview loidde mesal torore, híba hon hamor mazé asé, ki goittó sar. Tuñí fusar goró de ki, híba mori gele híbar Facebook hári dibo fusar goró. En hoile hono sual gora zaibo né? Elle hoile ki luwa zaibo né? No zaibo. Te mane buzaito saidde regarding to the interview, regarding to the Jahangir. Añí accept tohón no gorír, ere bout zone giya dera, sorry, ehón no dir, no gorír, ere kessú hotábattári zehetu hoóir onora fúno age. Te join óile mottor ere añí no dekí, ziba join óibar añí no dekí. Ín mottor live haçi gile giya sai faijjum de. Te honikkattú zodi ke ere híbar uggwá hissá bointo mone hoile fariba, zodi se question or part ot baade maze moidde uggwá video lla buli, suzuk faibar lla buli, hindilla part ot, ei duiyan part or maze zodi ke join óito mone hoile fariba. Tuñí hoiba, añáre personally Messenger maze ere, "I am interested" hoile kiba, añí tuáñre group híba zere add goijjum. Hotol de dur. Ere hodún Indiar manúic ere falla ken, illa mikká lage, profile deki ore, itara naki onno bái ere hoi fariya. So, okay. Te ehón añár hotá óilde, tuáñr bafa, tuáñr ekkán suggestion, uba mota, uba foijjonto zouk, zibe tuáñre no sine, híba foijjonto foóñsok. Añár hotá óilde eddur. Ehón añárar zator maze, añárar Rohingya zati ókkolor bútore en uggwá platform nai, na YouTube ot, na Facebook ot, na website ot, na Twitter ot. Twitter or maze uggwá asé journalist buli ba. Odin na interview loi de, hoddúr fúni deriya. Unacceptable for me. Tuáñra zeilla to eba hobe. It's not acceptable. 500 maincóre Salman Khanor film hone saiyó? Thank you bodilla duizonore modot goijjó, tinzonore modot goijjó hodo balla. Hozonore hoó ekka comment or maze tuáñra sai sai tákile óibo né cúde. Añí live poddo bondo gorí diyum. Tuáñra hoiyó na maze maze kessú kessú goille. Salman Khane hon film ot hoó de giya, thank you bodilla duizonore modot goijjó. Tinzonore hoó de na duizonore hoó de, yián ekka zanai diyo sai. Añí sai. Fore giyé. Te, accha, zara zana de, tara zana de, mane hoito saidde ki Allah hoile yián, tuáñttu zodi se maincór balai sa forer, nizor koumor balai sa forer en hoile, honek zone ham gorer de hítar foti join óiyore goró, tuáñttu gom no lage, tuñí foteng hoi felo. Ibare direct message di hoó, lebbe no faile tuñí video banai ore WhatsApp, Facebook ot maze sari dói balla buli. Zodi se tuáñttu zodi ibar ham koc no lage, ibar ham zodi nizor koumor faida fan no lage, ibar ham gorer de yián, tuáñttu yián kiyólla no lage de yián point dóri ore hoi di felo tuñí sorasori. Hé no gorór de tolla, hé no gorir de tolla añára aijja, añára óilam Arkan Rohingya zati, zibon bór táki emne hañdi re hañdi. Gan asé de, híba fúna foribo beggúnottú zindigi gozor. Buzó na hotá? Añára háfore lamba no hoi, bengore bari no hoi. Ya bengore hoidde no, no, tui beci gom, tui beci lamba manúic, en hoi. Atikka beng ar uzu zam maribo buli. Háfore no hoidde no, tui beci baiththá, en hoi. Kiyólla? Háfe atikka hoor maribo buli. Te eilla óile no óibo. Eilla óile no óibo. Walaikum assalam. Alhamdulillah, añí gom así. Te unique bono. Cúde uitar gomma de juan óile iti en goribo deri, en hoiyére tuñí tuñí uggwá banai boi no táko. Agottú honnán to homi asé de so. Ar ki discrimination hono soler ne so. Híte ki nizor self gain olla goredde, self benefit olla goredde, naki koumor benefit olla goredde, yián leila goro. Tuáñr uore yián ki asé? Permission asé. Tuñí yián tuáñr hotá. Tuñí yián check gorí so. Check gorí no saiyóre, boddaka hoór añí hoiyum hoi lekí no fela zagottú. Leila gorí sa foribo. Uggwá buzonor manúicor ham óilde leila gorí sa foribo. Naki sóiyi naki no sóiyi. Sa foribo. Aijja ere kemfor maze añára, añí tekkan dua age. Maze hoór hodde ar to video banai de tola court ot za foijje en hoi hodde. Samajh rahe ho? Samajh rahe ho? Samajh rahe ho? Buzó na hotá. Añí, añáre boyos de takto bútore agir. Te añí hoóidde party bar mazé hissá loito mone hoilé tuáñra Messenger ot personally knock goró. Tuáñra zará baáittu, kemfottú no, baáittu zará sór, Malaysiattú ezzon, no hozon sar falla. Hítara zará sór, Malaysiattú, e deciyanottu, oinno zagattú, kemfo baade, India, Bangladesh baade, Borma, e tiniyan baade, oinno zagattú zará sór, tararó ham asé ere. To añára acá óiye de, Rohingya ze zaga, ze zagar mazé asé, hé zagattú, hé zagattú, duaggua, duaggua, duaggua. Accá, ekkán hotá asé. Nizor plan share no goittó hoiyé motivational speaker ezzone. Somosya nai. Inora hode, tenga bai no hode, sinzin dinara. Inora hode giya. Ki hoó? Accá. Journalism uggwá hotá hoiddé, ibar hotá hoiddé. Journalism zodi se, añárar maincóre honékkiye journalism or training no der. Yián añí kemfor mazé tákite bout báiyain loi dol ói boiccí, ere bout zaga zagar mazé hoiyé de asé. Beggúne join goráibo, course uggwá dibo, baade group or mazé course Facebook ot tulibo, iba group ot dibo, iba ekka share gorí de beggúne hoibo. Samajh rahe ho? Ei to gobare, iba uggwá course no, hoile mottor hobo de, hon ite en hore, en hore, bojjon are, dei no fare, in hoi de talla. Are beta, tui dei far no fari, yián hon attu no lager, yián o añí clear. Hon attu no lager, en to hon añí tiya hamai ere bát háidde no. Iba haçi gile goi, iba gile goi, ar uggwá banaiyum. Public platform, whatever you want, you can. Tóile post screenshot ekkán maijje, course ibar screenshot gán mari group ot diye. Añára page ore tag gorí gorí yián tulo. Baade video uggwá tuille, yián link yián group ot diye. Yián no ke faille beggúne share goró, añára ge gori tag goró. Hoddin tin gorí, bol fori giyé tin nizam mai tikki ela. Course uggwá diye, duwá diye baade, course un diti baade, course uggwá duwá di baade, certificate ekkán ekkán di, mobile ottu WhatsApp ottu foóñsai diye. Active or mazé 100 certificate banai fare, ede hodún endilla hodún ki asé, software asé, website asé. Nammin diba, ekku tula ta koma didi, koma didi. Baade hoiba de, e dóronor design óibo foribo. Ottu uggwá font, ki hoó de ibare? Hilla uggwá giya leká foribo, uggwá paragraph leká foribo, hon system óibo de, certificate in, he system goríyore, ekkán paragraph lekiba, paragraph fanor nisottu nammin koma didi, koma didi, otoba slash didi, slash didi diba. Hoi diba de ki nammin ekkán slash or bútore ziyán nam asé, yián ekkánot, arekkánot ziyán asé, yián arekkánot, et cetera, et cetera hoi dile mottore, et cetera dile mottore, yián fottí zagar mazé fori zaibo certificate, eto ek kudoilla, he tuáñr certificate boni zaibo. Ei inore PDF banai download goijje, gori uitare WhatsApp ot foóñsai diye, tor certificate foóñsce. Facebook ot, mashallah. Course der cúkuriya, cúkuriya. Añí yó hoi uggwá mazé join óilam. Yián hono hóraf no. Kintu hoito zaidde hítara saito iba asan course. Ziba ehón already der beggúnore iba asan. Arekká muckil. Mani iya, ítarattú iba gorí ainte 2 hafta laiggé otoba 3 hafta laiggé, 1 mac laiggé. Mani course iba program, mani course iba ítarattú gorí ere ainte tuáñra foijjonto, añára foijjonto iba dite, invite goitte, group banaite, beggúnore loi banano, course iba join óiba no óiba, intin hoite hoite 1 mac laiggé. Zodi se arek mac zodi ke mehénnot goitto buli ore, ítara arek mac zodi mehénnot goitto buli ore, ítara areggwá ki banai faitto? Hoiddin dile uggwá, en uggwá journalist saile fare, no fare de emon ekkene. Norom zati zin asé duniyar maze, inore beggune help goribolla sa. Na bole añárar hodún endilla endilla koum, endilla endilla hodún zat, folana zagar maze. Hítarattú hár doronor knowledge, idea beggín asé, kintu journalism hode hí part or hone kine. Buddí, idea, ere like uggwá diba de añár post ot loi fele diba, há. Hítarattú hí part or hé dóronor honó buddí, idea kissú nái. Faille tuñí añáráre ek dine 1 gónta, 1 gónta, ek sáfta thaim do. Faribá né ze? Héen hoilé fottí zon razi óibo. Añára hoilé razi no óibo. Tobe añí kucíc gorí saiyum. Saito buli zará etodin fán course ín der fuaindóre, youth ókkolóre, WhatsApp or Zoom or mazé sai táke, WhatsApp or mazé, Zoom or mazé ek din ekzone Zoom or dóle erwa class soler to, ite iba loi ere bondo, camera bondo gorí tháre thak thik goille. Thak thik goille de ebe muter. Camera on gorí diye, zite hoi no fare, iba soler de. Ite ebe muter, landa kono tiya ere. Buijjó na hotá? Hín gorer, cúndor gorí. Toi hotá óilde, hé paáñçor honikka training otóba kissú buddí share gorá mana nizor youth ókkol loi, hé dóronor honikka no der. Te dedde inor mazé tuáñra beggín sibi zano dónore. Ín ekka boiyóre báfi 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 báfi, honna dile gom óibo, honna dile gom no óibo, honna lowa foredde, añárattú beci issa ki zorurot de, hín sis ín sai no faro. To añára to keyboard or mazé lorai gorí de manúic, mobile or giyar mazé, butangor lorai gorí de manúic, ínor babote to zana nai. Héen uggwá team toiyar goró, beggúnore miliyóre. Zibáttu zeto dhoilla sis ókkol lage, hín beggún diyóre. Nizor zobinor mazé ehón har faragan hoddúr hondilla asé de, har górgan hondilla asé de, har iskulgan hondilla asé de. Híyan saito mone hoór, uggwá team héçe zaiyóre, ekkán diyan video gorí, ekkán diyan photo loi, ai fare de, zai fare de, híndilla ekkán suzuk honíkkattu nai. Báfa honíkkattu nai. Sirif manúic 10 zon, 15 zon, 100 zon kengóri dola goijjum WhatsApp or mazé, baade course or babote kengóri share goijjum, kengóri hoiyum, baade ítarare kengóri tuáñra loibane, tuáñra goríbane, kengóri hoiyum, 100 zon dola gorí faille mottor WhatsApp or mazé, kintu 80 zon, 70 zon, 50 zon razi ór, razi óile ham ói giyé. 50 zonor mazé dui tin zonottú zudi ke 10,000, 12,000 follower asé, hoile mottore Facebook ot, ar ham ói giyé. Ite share goille gor. Ite zudi share no goille, tar personal contact goribo. Assalamu alaikum bhai, añárar video ba tulli ni, ibáke share goijjo. Ín gorer de. Asól ham honikka no gorer. Asól ham honikka no gorer. Te ki hoiyum? Okka de hoile gulla bi hóraf. Okka de ebba honikka hoi no fare. Hoito mone no hoó. Hoile hono funibo de no, aró hoibo de notun leader aicce de, engo bahalai no dure. Gal didde gucci uçe de tolla. Aire notun leader aicce de, notun de, hodún hoibo de, new leader Fanla, Fanla uggwá lekibo, FANLLAH, Fanla lekibo hodún. Tor bafor din na thiañ di, añáre leader banai din ki, lekos na añáre daire. Añár báfa sinta leader girit no. Leader girit no. Añí beci age hoiyí. Ek din kemfor mazé uggwá program óil. Héçe sára kemfottú beggúnoré dhakai. Héçe ekzonor, añí ek din ekkán post dilam. Zudi bosór furadde ói tákile yián ek din hámaka incállah añára héçe furiyóre aibó, añára beci post tuli félaitam to kemfot táite, yián tuliyóre tuwai no faribo. Mane añí hoiyí de, en uggwá leader, en uggwá activist añárar bútore hono asé niya? Koumolla ham goitte goitte bát háite fora giyói de na há. Endilla hono activist añárar bútore asé né? Bát tat hái dai complete ói, relax gorí de time to, engori alarm dibi. Añí alarm dibi sai. Alarm dibi. Ure sofa asé do, engori boitam na. Engori alarm diya, phone gane ba. Engori diya. Ekka share gorí dibo. Eta hono কিছু না তারা। Eta hono chance horos no রকম ibar. Ibar maze chance eta to lagai diye. Ne? Mobile ot, iba mobile iri. Iba ki? All. Iba Allah tuli de all iba. Iba marile like, iba mariyore comment ekkan diya lekke, "Nice, beautiful, so sad, so sad to hear." Ar reality hoide tala bodor ar galali gore de asé. Baade eçé háttú uggúa mari bóle mottor share giyé. Íte share gorí diyé, uçé follower de to 4-5 házar asé, ín honó íte tiañ di kinné diyó no. Í honó ítar giya yó no, kissú hóssa gorí enne diyó no, ítara sai goi no abar. 5000, 6000. Ítar to 5000 asé, ítar to 5000 asé, ítar to 5000 saát asé. To hoóidde asól hamot honikka nai. Kintu cúzuk óile foillé, muúntu kissú ekkán failé, hí, tare ki faiyé de, hoi. To báiyain, hotá óilde añáráttu bout dóronor knowledge, idea, macállah, añáráre, añárár activist ókkole, añárár bairor decóttu báiyain der, kintu journalism or babote honikka no bafer, honikka no der. Ar beci interview sailam Muhammad Nur, mastor Muhammad Nur báiyor, beci cúndor lage añáttu video, beci sai, TV r mazé yó sai, beci bák video, sari dir boi táki diyon, cíki dibo íbattu, macállah, beci. Tóile óito bái beci kucíc goijjíl, beci giya goijjíl, ín Arkan azad tákite. Azad mani matta, añára azad gorí félai de, eta matta añí hoiddé no. Mani manúic solafira gorí farer, 2017-r agor hotá ar. E añára agagura aiza gorí farir, lori farir, mati farir. Iya goijjé de. Buijjó né? Cúkkor tákite beggúne gorá ham. Ekka gorí tight mikká ói gile goi, ekka gorí muckil mikká ói gile goi, asté gorí age naiccé, muta naiccé, en hoi hoi beggún zagói. Buijjó né? Nomaz fori baade uwa fozor ottót mane ekka moloiye, to zone DIO bo jomate ela táile uwa, "Assalamu alaikum, ekkán bála hobor onora, baki nomaz san fori ere ekka boiccó." Kissú dini hotá fúinnan hoileó, baade to zodi ekbar duibar saibo namaz fán laile uggúa doroza zaite táke, DIO kes óiye uggúa táke. Ibáre hoibo, muta naiccé de, aga naiccé de, ami zaga foredde, en hoó zaibo beggún. Buijjó né? Iya yó illa, asól time aile beggún fala zaibo. Te beggún fala giyói. Ín hoi ebbar hoi, añí hoi ebbar, ar zeto motto añí life ot aiccí, eto motto hoi fellai. Ke badiya. Te ín no ó. Beggún mone goré de, añí kissú video gorí, foto gorí diyum, te besi gorí 4-5 házar tiañ hamai faribo. Éilla mone goré. Horor duanor dhoilla, fanor duanor dhoilla ekkán video bese de, koum bese de duan táite buli, video ar beci tuan goré tiyare. No táke, hoó de hone hoddé. Hoó de hone. To next time mazé añára iya ar uggúa ziba video interview deikká onora, Rohingya Lens or mazé, page or mazé, añárar u MP Shwe Maung sáb loi ere. To añára next time mazé uggúa plan goijjí de, council ottu loibolla final óiye, date o final óibar ottu hañsá hañsá óiye. Tóile añára Messenger or mazé uggúa group tákibo, híbar mazé tuáñrttu zodi join óite mone hoilé join ói fariba. Tuáñr zodi hono question tuestion tákile tuñí héçe share gorí fariba. Te añárattu already héçe báiyain bout zon asé ehóno, te héçe join ói fariba. Te ar muúmikká zaiyóre bout dhoilla journalism or babote báfa zaibo, hoó zaibo, gorá zaibo. Faille join ói fariba. Ar uggúa báiye lagatar saát táikke, cukuriya bái, dui tin zon maincé. Naki añár góror dhakor manúic bani fariba. Beca beci cukuriya, bout dhoilla hotá hoi fare, bule maf gorí diyo. Last ore honikka no saibo ya, maf taf sai diya, honikka no saibo. Uwakkan diya maza hala bad barai dibo, in funi ere hoibo, te engore, engore comment ot aire, engore añcibo, añár photo maze añca dibo. Añí fore fore unfriend gorí dir, block di felai de. 20 zon asé, ek mac anik laki bade, 20 zonore unfriend gorí di, abar ar 20 zon ki hoó de, unblock gorí di, abar ar 20 zon block di, engori di añí. Hodunore unfollow gorí dile, ki friend list ot asé unfollow, itarar post in foitto mone no hoó de. Guta mare de sungo sun. Guta in hara mare de hono hobo. Mani, en hoibi, ada sunni mone hoó guta en hoó de bedi en de hoó de, ella mone goriba, ella no. Mani, hos da hari kintu. Kintu guta hare maros de. Tottú hone ebbere ki háiyore boli ore ar theng dhoóñr óiyore fana tana fori begi ói giyé dengori. Tui guta hare maros de. Mane hodún guta mare de, lek post hodún de duwa. Guta mare hodún hodún, ekzon ekzon post leke de bole guta mari mari. Tui guta hare maros de, ekka buza. Time dile post in de to mone no hoto. Hono aijja hono añáre maredde, añáttu giya de, éilla de hono no. Aññí de hono ítar na hái. Íte kiyólla aró gita maribo. Aññí to bidde íte mon no ho. Mane ze ze laikká no, hé laikká hodin post hodin di, íte uggwá hé beça Facebook ot. Post san di, net tán bondo gorí félai, ítar to hono nam monot nai. Kintu ítar gutagan hár maille de, ítar to hodún friend asé, ítar friend request hoizzone accept goijje, hín to íte dekibo, ítar to sinta yián nai. Gutagan marot de háre tui, ar tui hon beça óis de gorí guta maribolla. Mane hodún hodún guta mari hodún post leké eçe Facebook ot. Tottú zodi uggwá uggwá keyboard ot tiya diya foitto buli tui keéngottún lekíti na no lekíti. Ar tui maros de háre. Tui hoós de háre. Uggwá manúic táka foribó to. Fusár goille hoó foribó to. Endilla hodún manúic inore unfollow gorí dile friend list ot rakí. Ehón unfriend gorí giya hoódde friend list ot táke unfollow gorí dile ki óitar post to saáre no efan gorí dile ki ekbar. Deito mon no hoóle endilla post. Mane deito mon no hoó ekkán hotá nai, buzó na, tui uggwá beça din ke deito mon no hoó, tor deito mon no hoó, tor loi ki? Mane tui tor deito mon no hoó kene? Endilla ekkán sual ait fare. Na, añár hotá óilde tui post guta marot de háre en goijje. Tottú hone ebbere tor dondolot háiyore hone ebbe boddo óiyore tuangor óiyore hem beça óiye de hone ba hon. Tui háre ebbere fonna tonna forai bodda gorí beça banaiyore bogar laikkos de tui háre marot de guta en goijje. Tor gán tui gor. Age to zaile emikka sais, tui hó. To bade tui tar maris guta. Mane tui uggwá bodda manúic ówa foribó. Tui ó bout dhoilla ham goijjós de endilla manúic ówa foribó. Bout dhoilla ham gorí, giya ki hoó, añárar 40 lak Rohingyar hañse foóñiccé de, tui uggwá héndilla beça óis de endilla ówa foribó. Toi ena tui guta maille háribo, ó, folana bái ekkán hotá hoiyé. Asole thík. Eilla lagibo. Tui hoós de ar aññí post yián fori engori di. Engori di, tor post yián fori gori. Mane uggwá buza foribo to, tui post maros de háre, guta háre maros de, tui hoós de háre hotá hoiyé. Te bái ain, honikkattú aññí hoiyí de hamil loi, camil óito mone hoile añár journalism or ham gora foribo, añárar maincóttu beci komzuri ói táke ei sis yián, beci habil. Aññí haillar foóror interview or mazé share goijjí hotá yián. Mane uggwá koumor ekkán dec bana forer, en hoile uggwá koumottú, uggwá zatittú tinnán sis táka fore buli hoilam. Tinnán sis or mazé aññí iín leadergiri gorídde no, añár observation or bútottu aññí hoóidde, añár experience ottu aññí hoóidde. Iín aññí yar age bout meeting or mazé hoiyí, bout zaga bozagar mazé hoiyí, camp or mazé ziyót boiccí, ar mazé bout bar hoiyí de asé. Zara iínor babote hotábatta hoitó fare, ítarare hoiyí diri. Tinnán sis táka foribo, tinnán group táka foribo. Añárattú group du, uggwá ebbe furaiya. Ek dóronor gín ebbe furaiya, 800 900 leikká zone. 200 mane. Furaiya. Kintu ar uggwá, ar dui part. Aró ek part asé. Aró ek part asé de, keéngori hoó fare né? Ekzone ekzone tus, tus, tus gorí gorí ítara mori zargói. Hóra fíañrar giyam mazé miçar dola mala maijjé fán gorer ítara, ítara. Beggún hóra fíañra miçar dola ekkán. Kintu yián ek dái ekká thane, ar dái ekká thane, ar dái ekká thane. Hóra fíañrar mazé ekkán urum turum di saiyó na. Hóra fíañra, mane ze hóra fíañrar dái mazé uggwá giya di saiyó. Ítara hengor bana hodún ikká than de, hodún ukká than de, hodún ukká than de. Essát, essát. Engori goitte hái féle de. Ta añárare, añárar gune engori de hái féler. Hodúne. Ek part tinnán sis lage de er bútore, ek part furaiya, ar ek part asé, kintu tákalo no tákalo dilla, ar ek part ebbe nai, kintu asé fán lage. Foila cúrur part lage de, nizor zobinor mazé en uggwá fight goróya dol. Uggwá, 30 no, 500 sówa no, sarigwá 500 no. Ó hoiddin dile no háçile mottor íte uggwá banai boi táke de. No háçile mottor íte uggwá banai boi táke. Bozó to kuac no lagibo, hobo de kemfor mazé fúnile beci beta laibo hobo. Añí maf sai, kintu sóiyi hotá hoiddé. Ítara maincé yó sa añár video. Zará to, tuáñra zará to dhor lage, ítara yó sa, ítara yó añáre hoó maze maze. Te uggwá en uggwá ki táka foribó? Dol táka foribó, zibáye sóiyi nizor zobinolla maramari gorédde, rokto murin gorí dedde, híndilla ówa foribó. Híbar zibá lidar táka foribó, tákibo, híbattú duni doron, tini doronor elóm táka foribó. Foila cíyottu duniyabi, ahérotor dini elóm táka foribó. Híyar baade duniyabi elóm táka foribó, zeénke siné fán. Honnót ki gorá foribó, ín to ahérotor elóm tákileyó sinibó, zanibó. But siyasotor lainor ín buzé fán uá. Ekka hotábattir hoi fare fán. Ingilícot ó hoi fare fán, Bormísot ó hoi fare fán, baade Rohingyat ó hoi fare fán. Ze zentú híbare thek gorí aiyé, híbaye híyanor juab di fare fán. Buijjó né? Ek dhoilla elóm táka foribó. Ar ek dhoilla ningerer elóm táka foribó. Buijjó né hotá? Cúde Rohingya hotár mazé mesalor torore, añáttu ere añára social media re eddur gurutto no di. Zará ere ham gorer tará eddur gurutto no de. Ar zará, mani, zará añáralla maramari gorer buli hoiyóre giyé, tará eddur social media re, bairor decore gurutto no de. Kintu thaimorore gurutto diya foribó. Kiyólla hoile, hétara bout doronor help gore. Ehón ar zará 8 bosór fán, Allar nobiye hotá hoi giyé dé, eén uggwá, eén uggwá thaim aibó, tuáñrare bedini ókkolor ata aní aní óre hábaiyum. Hábar thík asé, Allar rahámot. Kintu dedde hodún manúic asé to. Allar nobi, Allaye ítarare hédayot diye, ítara der. Kintu yíayo héndilla hodún bout doronor help añárattú laibo de hodún manúic asé. Hítara de hono añárar báca no buzé. Hítarare zodi ki tuáñttú ekkán hotá buza forer, tuáñttú ekkán sual fusar goijjé, hoile tuñí yíanor juab Rohingya hotá dile hono ítara buzíbo né? Tóile ítarare Ingilíc báca óile Ingilícot buza foribó, Bormattú fusar goille Borma bácat buza foribó, Indiattú fusar goille Urdu bácat buzai fara foribó. Mane héndilla kessú famous famous kessú language asé, héndilla tura mura language zane de héndilla, hoyek doronor language zane de héndilla uggwá leader ówa foribó ítarar bútore. Ar uggwá manúicor dol táka foribó de íba honnúa, nizor koumor majority ziyót mane beci manúic ziyót táke, beci issá ehón añárar Rohingya zati ehón beci issá táke de Bangladecor mazé. To bairor manúic ziín asé, target óibo Bangladecor mazé. Añí to edin aiccí de, to beci deri no ór. Bolto no hoibo, tui yó giyós goi, añí yó táikte 8 bosór, to tuáñre ín cíka no foribó. Giyós goi, tui ela leader ói giyós goi, to tui no ar hoar hoar, añí 8 bosór táikte añí beggín zani, eçer halot. Añí ehón eçe así fán ódde gúm zai. Binna gúmot tuli añí eçe kaim hoi de ela. Raitta gúmot tuli añí hoçé héçe. Híndilla demakor mazé nitti nitti sob somoi héçe. Sók ó honnát boicílam, honnát goppílam, honnát aggílam, honnát mottílam, honnát gúm zailam, honnát sóorit gílam, solcúrate gílam, gaiscúrate gílam, ín beggín monot asé de, raitta ekbar ín gúrat táke demakot. Ehón eçe fozorottú foór óibo, sappor sappor ói aijjó gúm zai. Tóile tuáñralla boi táikki de, ó adot aijjó no zagói de. Raitta iya dinor duare, din ibar adot táki giyé de. Tóile eén uggwá dol, zibá nizor koumor, añí Suman sáb loiyóre interview goijjí de hoiyí lastottú, 2 gónta ibár mazé. Eén uggwá dol, zibá nizor koumore elóm buzai fare, elóm di fare, hoijja hoijja tóile faisala gorí fare. Yá eén no, faisala hodún goré re. Hoijja diyé, baade beggúne mui, e beça, itará 60 tiya de, 60 tiya de, 1000 tiya. Beggúne sá tá háiye, ine tiya gún de. Héinla no. Yamma sá háiye diba dol ibattú diya foribó tiya. Fiça háiye dite sá háiye dibi tottú diya foribó, maijje dite sá háiye dibi tottú diya foribó. Buijjó né hotá? Tóile Bormat fala maille, maille 2 lak, fiça háile 1 lak. Buijjó né? Éilla no ówa foribó. Toi íba insáf gorí fare, sóiyi, hók halal insáf gorí fare. Ete tar mari felabar hókumot di fela, éilla no. Sóiyi insáf gorí fara foribó, hár doronor buz táka foribó, duni doronor elóm táka foribó, hítara koumore buzai fare de éndilla uggwá ówa foribó, mani hítara elóm ot fare de éndilla ówa foribó, éndilla uggwá dol táka foribó. Ziyót nizor koum beci, hiyót mazé. Dui doron céc. Ar uggwá manúic táka foribó de, arek doronor manúic táka foribó de, internationally, financially, politically support gorí fare de. International mane bairor decottu politically ar financially support gorí fare de héndilla uggwá dol táka foribó. Politics furai añárattú. Baittú beci hom manúic. Baittú hom beci, ó eçe nai. Buijjó né hotá? Giya ba zual, goru, ailla sóo beggín loi giyé nahol loi loi za. Asól sóo óibo de hone, nahole. Beggín loi giyé nahol loi loi za. Yá añára héçe dóri de. Añára beggín ainní nahol loi no aní. Asól al sóo óibo de hone, nahole. Beggín ainní nahol loi no aní. Añára ehón héçe dóri de, héçe gorí de. Te añáráre birai féle de goru dahái dahái, hattú goru asé, sai aicó na, toratori ai, mas sagai, mas sagai, hotte, 8 maille añára hoddúr mas sai zaitam, gura táite, boro kempot táite, Bormat táite ba, 8 maille mas saito zaitam. Ficottú 8 mari, muúntu zargói, añára ficottú guilla mas, ura mas saito astam, keñça fúçitam, duk faitam. Guilla mas, daijja mas, fuçi mas ín feçaitam, daijja mas mori zaito, fuçi mas, ar guilla mas ín feçaitam. Buijjó né? E tuáñra añára eçé ottille feçai feçai mori zargói, itará 8 mari di zargói. Itarare eno no hoó de ki? Tiya, bo, eno. Iti goru daháile mottor goru zak duwa daháile, sai oda biric goru, ei marano majjum attai. Ehón iti fóñt goru no diye. Ei de itala, nahol sára zadde no deké. Forottú ore zai bade hoó de, hoó de, añí goru híbar mazé 3 din tákilam. Añí ene, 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 ene dekí, tará ene, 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 kessú nai, beci bála no, en hoi aite uggwá era kalbazari der asé, asé. Giyós ka tui cúrut tula to? Giyós ka? Tora hone za hoi thelli niki? Za, za, gol goi hoi thelli niki era hone? Beggín 200 de guri gari añárar. Añárar, kintu post sódi leké de, aire bere, hái dai, itattú boholla tiya dam asé, kemfor mazé itattú dhoóñr mastor nái fán ebbere. Ite ebbe kemfor mazé hedmastor dhoilla. Mane hodún, añí hélla hoiyí de no ne. Mamunul Hoke hoódde, Allama Mamunul Hoke hoódde, añára ki manúic? Añára ekká neçe táicci, añárar post tos maincé dekér, añára ekká gos gosere maikor dheça dóri matir, étalla añáráre share gorér, beci maincé añáráre siner. Kintu añárattú mane barik barik manúic góror mazé boi táikke. Ítarattú añára cíkibolla bout kucíc gorí sai, ítara gal no kúle. Ítara añárar dhílla gal no, buijjó né? Te hoóidde, tuáñrattú ar barik manúic asé de yían biccác gorá foribó, yían tuáñrattú zana foribó. Tor gá tui habil no, tui eto post ekkán lekíyore tuli diyore net tán bondo gorí tui ora tui goro goille goi ela tui net tán bondo gorí gan uggwá sári dibo, te ekka sekki mare. Essa bade net kuli sódde like sar mazze diye, ar tui motivate óiye ela, ya tui hailla ekkán lekí. Hoódde hár hotá. Goijjós de ki tui? Tui ki gorí ere barai diyós de tui ekta post lekóre te gunde dekká de, net dekká de. Buza foribó hálot. Te tuáñrattú honikkattú ehón añí last hotá hoói di zargói, honikkattú zudi se añár ziba uggwá, añár no, ere beci cúndor plan asé, beci already duwa tinno bái kemfottú añár foti join ói ere ham gorer. Uggwá news media channel soler. Añár main target óiye de yían, añár acá óiye de yían, yían añí zeddúr solai fari, eddúr solai loi zaiyum. Honikkar foti zaiyóre añáttu kut tut fini, tai tai fini, ore assalamu alaikum, en hoó no fore, añí yían fisali dóri ore, yían loi zaiyum de. Yían loi zaiyum de. Eto añáre leader leikké zan hoile añár comment ot post ot mazé añí torá lati mari block gorí diba lage. Kiyólla añí to hono partyr manúic no, añí dui tin bar gorí hoi de kiyólla. Añáre leader no hois, activist no hois. Tui banaiyós de no mane. Te iín beci hótara hóta ói zargói, zará hoó tarálla. No hois meherbani gorí, tuáñr átiyaror fot dóri. Te honikkattú zudi se cámil óito mone hoile, ei añár ziyán ekkán part añí ham gorír, yíanor mazé journalism or part or mazé join ói faribá. Añáttu nizottú yá zehón añí hono training fai, course torse loi, degree tigiri loi, gorí der no, aste aste kucíc goijjum, zeto goijjum eto idea aibo, zeto goijjum eto knowledge aibo, kucíc goijjum de ki zará inor mazé tákibo, party r mazé tákibo añár, híbar báiyain inore añí no bála oinno decór manúicor experience asé de endilla hodún báiyain diyóre training diya baibolla. Rohingyar bútore hono heto journalism or training dibar endilla manúic añí lon no fai. Faitam buli, faitam buli ite di fitati diri. Ite no dorkar hín. Te ite hoódde ki añí itare di felaile añí ki goijjum? Eng hoódde bafe da talla. Ontole endilla, ar ontole nai. Ontóle nai, ontóle uán bafedde, no der. Te cúkuriya, zará báiyain saiyó taráre. Tuñí Sadek, bái Sadek, bái Muhammad Sadek, beci late gorí aiccó, beci deri live aiccé de, 1 gónta 6 minit ói giyé. Te aiyóre join óiyo, walaikum assalam. Tuñí beci late gorí aiccó, ehón aiccó de, online live céc gorí dibo, te sorry bái. 1 gónta 16 minit ói giyé. Thank you for zará saiyó taráre, beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.